Nabonchauvin thusim thah ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hin lungset umtah thusim khat ana sei u hitin, China gam Chengdu a Israel Consul Office a chun China mi pasal khat amin Jiang Wei kitipa chun ama ding mongmong atumbeh a um video call khat chu angah in ahi. Hiche video call khat lamkaiya chu Israel khangdong numei khat Jiang Wei ana hol jing kum 13 jen sulut a ana ngah jing khat um kit na ahi. Ahile video call chu gangtah in ahung kiconnect tan, hiche Israel numeinu chu amai ho asan leuvin, amit in mitlhi long pumin kipa le lhaset akop in, Jiang Wei koma chun avelvel in kipa thu aseisei jeng tan ahi. Ahile hiche video call a numeinu hi koi hija amani kikah a hi itobang kiguijopna thusim um hiding ham? Ipi lomlom kinaina anei hon a, hiche Israel numeinu hin kum 13 lam jenpi hi hiche China pasalpa Jiang Wei hi ana holhol jeng hiding ham ti ho tuni video a hi ina vet diu ahi. Channel a hung thah hon lungset tah in subscribe neina bolpeh pa diuvin kahin tem kit uve. 12 May 2008 kum a chun China gam a Sichuan province sunga chun 8.0 magnitude a hat lingpi nasatah ana kihot in, hiche thilsoh gimnei tah chun mihem lakh 1 lamin thina atoh in, ajat simsen louvin in le lou neilou asoh in, agomgom in mihem 46 million lampi hi ana sukha in ahi. Hiche lingpi kiho laiya chun kum 22 a upa Jiang Wei chu Chengdu muna chu lekhasim ana hi in, a in lama a inkote agelkhoh val jeh chun ajilkung ho le aloi hon athumopnau jong chu nahsah in anei pon, hitichun a in lam va dingin akholjin ana pan tan ahi. Hitichun bus in ache in, chujouvin motorbike in ache kit in, chujou chun a in u lhunna ding chun keng in jong lampi saotah ajot kit in ahi. Ahile vangphat umtah in a in ho jouse chu mun chim in ana chim lhasuh ta jongle, a inkote le midang dang ho chu bitkei in ana jamdoh man uvin ahi. Ahile a inkote ho chu hoitah a alhamon jou phat in Jiang Wei chun lingpi kihona a mi huhdoh ding mi ho lah a chun ajao paipai tan ahi. 14 May ni jingkal lam nidan 7 vel ahin Jiang Wei chu Hongguo Township lamin ache phei in, panpi ngaicha mi khat tou umden nalai diham tin agave lhale in ahi. Ahile gamlha thim tah a kon ahin mi ni lim tobang hi amu in, anai phei phei in ahile hiche muna chun gamdang mi numei ni kisukha a jamdoh thei talouva ana um hon chu agamudoh tan ahi. Khatnu chun akhut akisuhkhah in chevang ache thei nalai in, ahinlah aloinu chu ama sangin akiha suhkhah joh in, akha chu hatah in akisuhkhah jeh chun atha jouse jong abei in, atahsa dang jong apumpi in asuna jeng tan ahi. Hitichun pasalpa T-shirt a chun alu lam a kon chun akha chu phatea akijen kah a aumdoh theina dingin ahin kanpeh maimai un ahi. Hichenu chu alel mama jeng tan, tolin ana kijam lha jengin, ane jouse jong adup in, amitcha jong hahbut lou ahitai. Jiang Wei chun English phate ahetlou jeh chun a action le a expression uva chun akihouto un, akimoh hetthem to jeng tauvin ahi. Hitichun hiche numei teni chu Israel student ahi hon e ti vang chu ahedoh thei in, akhut kisuhkhah nu chu amin Anat akiti in, akha kisuhkhah nu chu amin Maya akitin ahi. Amaho chu Jiang Wei te kho Dujiangyan kitina lama chu hung kholjin le uva, local guest house khat a hi thil aneh lai tah uva hi, hiche lingpi chu hung kihot kha ahi. Aphatcha ana jamdoh theilou jeh un lingpi kihot in asemdoh songhal le songbung ho chun ana vuhkhum u ahin, hijongle amuna cheng mi ho chun aphatchan ana huhdoh un ahi. Amuna chu kijenna ding imama jong aum talou jeh chun Anat ho gahthu olna thei maimai dingin lou apeuvin ahi. Hiche numei teni chun hiche mun chu dalhah a chedoh jeng ding anom honin, hijongle amun ahet khah hon lou jeh chun hoilama che ding ham ti jong ahe hon pon. Chuna kah in Maya chu ache theilou keu hitalouvin atha jong hatah in achao lha tan. Neh ding don ding jong aumlou jeh chun atha abei khongkhong tan ahi. Hitichun tol a chun atou lhan, kinepna himhim jong anei hon tapon ahi. Jiang Wei chun hiteni chu aven ahile akhoto mama in, hijeh chun amani koma chun akitep in, hiche muna kona hi ken kapuidoh teitei hon ding ahi, atin ahi. Jiang Wei thilgon chu ahet phat u chun, amuna mi ho chun amaho dinga chun kengkoh le light akidet diu le twi ti ho ahin gontup peh un. Lampi mongmong pa chu song le lei kitol lha ho chun akhah gam tan. Hiche muna kona chu ahung huhdoh ding ho, lou le ai ninglhingsel a amuna thei diu mun lhunna dinga chu mol ni tah chu kaldoh ngai ahi. Go jong ju kit ahin, alampi chu bun alho toh, anal kit in hijeh chun Zhang Wei chun mol khat tenggol a man dingin ala in anat chu apen, khat lamin ama chu akithopi in, khat lamin Maya khut chu adahbul in angam in, akaitho tabang, apohtho tabang khun ani ni hon chun ahin pui in ahi. Lampi anal toh numei teni chu atha hon ahatmo tah jeh chun chomkhat ache u le akingah jiji u angai in, alampi jong chu anal kit toh ahile tampi vei jong ahung lhupa dehdeh jeng un ahi. Zhang Wei chu feet 5 le inch 7 vel ahi in, atahsa ma agon kit le numei ni hitia ahin sop chu ama dingin jong hahsa asa mama in, chinakah a chun Maya chu chomkhat jouvin che jong ache but tapon, hijeh chun atungtun lama ahin pohtho angai tan ahi. Lampi ho chu nal lheh jeng jongle lhuh louna tei ding hatah in akihambol in, Maya chu adangchah val a atahsa tui a akan louna dingin Zhang Wei chun tui bottle sina chun lamlhung in tui athem athem in adonsah lhung peh in ahi. Hitichun nidan gup jouvin Zhang Wei te chenna khomun ahung lhung tauvin, hiche lai chu medical unit ho umna mun lhunna dinga akeh khat ahi panpan in, ahile hiche mun a chun Zhang Wei apaneo pa chun numei teni dinmun chu amudoh phat in aman jong akithopi pai ngal in, Maya chu apaneo pa toh apo akilha lele ji hon in, mol lama kon chun ol ol in ahung suhsuh un ahi. Ahile chomkhat jouvin mun khat a chun gamdang mi mama pasal ni jong hi akitopi uvin, Zhang Wei holoi amu phat u chun amani jong akipah lheh hon jeng in, amani jong chu Israel student ho mama ana hi hon in ahi. Ahile tun amaho chu mi gup ahi tauvin, hitichun khat le khat kive to ditdit in, mol a kon chun ol ol in ahung suh un, Maya hin pusuh jong chu ahung kilha suhsuh un ahi. Jan khothim masang nge in lampi anai pen chu ahung lhung suh tauvin, hia kon a chun lou in akinai penna mun chu aga contact thei tauvin ahi. Maya chu akha akisuhkhahna jeh toh chun alel behseh jeh chun ham jong aham thei tapon. Hijongle ambulance a ahetdoh masang u chun Zhang Wei koma chu ama satah a kipa thu sei ding, nidan 12 sung jen ahin vetkol a ahin umpina ho jeh a chu kipa thu seitei anom in, hijongle ahamdoh but lou jeh chun homtho tah in akoi in, akhut a Buddhist khutbu khat akibu chu asut in, ahuhdoh pa chu ana pe in ahi. Zhang Wei le apaneo chun ambulance achedoh chu avemang jel hon in, chujouvin amani jong midang ho huhdohna dia na kitohna lama chun ahung kile kit hon tan ahi. Maya chu Hasi Hospital in aki admit in, hiche mun a chun phatah in akijen in, chomkhat jouvin May 18 ni a chun Israel lamin ana kile tan ahi. Hiche mun a lingpi kiho jou chun vannoi pumpi in China lam chu ahin khohsah un, mihem huhdohna kibol jom jing ho chu kithopi thei akithopi un, hoitah in ana velha un ahi. Israel te chun Sichuan a lingpi kiho thu agelkhoh ban un, Israel numei ni kiholmo teni ding chun aha lunggim dehset un ahi. Ahile hiche numei teni chu dam le bit a in lam ahung kinungle hon a chun amani chu media hon hatah in ahin focus kit uvin, mun khat a television interview anei nauva chun Maya chun lungthim natah in Chinese pasal khangdong khat Zhang Wei kitipan nidan 12 kah sung vingveng chubang lingpi kihot tijat um laiya ana kithopi a ana panpina ho chu asei in, hiche video broadcast chu hatah in Israel media jouse in athang jing tan ahi. Chubang hahsat le boina lah a chun Chinese khangdong pa chun khotona neitah in hiche gampam mi ahet khah jong hilou teni chu ana kithopi in ahi. Hiche lai a chun interview khat a chun Israel ambassador chun China te a dingin lingpi kihona a huhdohna kingon le lingpi in asuhsetna mun ho a in le lou sahphatna ho a Israel in China chu hatah a atosot a kipa vetsahna akithopi thei chan a akithopi ding ahi tin ana phongdoh in ahi. Hiche lingpi kihona a kon mi ahuhdoh nau kin ho akichai a chun Zhang Wei chu a school lamin akile in alekha sim ban ana sim jom kit in, hiche mol lama athilto ho chu ol ol in akitohsa nunlui bangin amang jep jep tan ahi. Ahile aman ana het lou khat chu ahile miles asang asang a gamlatna mun Israel a um Maya chun hiche thilsoh chu ana haimil hih peh in, akilhah nau mun jong chu phat akinoh in, akihettona diu phone number ho cha jong akipe man pouvin, hijongle hiche nia ahinkho ana huhdoh pa chu alungin agelmil thei himhim pon ahi. Achunga kipa thu kasei ding hi kabat ahi tin aseijin, Maya chun China a aum lai sunga chun traditional lam toh kisai a lou le ai sem dan ana jil ahin, Hichea kona chun Israel akile lhun a chun hiva kisun a mi kijenna acupuncture kiti clinic khat ahongin ahi. Hiche a clinic a hung lut ho jouse koma chun chuche nia athilto chu aseijin, mi khat touvin ahin kithopi a, Zhang Wei chu ahin holdoh khah uleh ti kinepna neipuma hi ana seiji ahi. Israel a Chinese embassy ho kisan ana kolin, ami het jouse ana contact in, hiche mipa holdohna a akithopi diuvin ana thumin ahi. Hijongleh donbutna amu pen chu thildang hilouvin, nommo sa hih inlang, hitia chu bailamcha kamoh mu jeng theiu ahipoi ti chu ahi. Hijongleh Maya vang alunglha dehpon, ajojona in 2018 kuma social gathering khat ahin, Chengdu a Chinese student khat Chen Tao kiti hin Maya thusim chu ana jakha in, athusim chun alungsung ana tongkha mama jengin ahi. Ama chun Maya kom chun amiholpa chu aholmu a akithopi tei ding ahi tin ana kitemin, Chen Tao chun inlam akile in aloi apai ahet jouse, a classmate ho ahin, a inko asopite ho jouse a contact in, Zhang Wei holna a pan alah diuvin angeh in ahi. Ahileh hitichun Zhang Wei chu Sichuan province sunga Hongkou Township a kon in agamudoh tan. Chua chun Maya le Zhang Wei chu Chen Tao phone a konin video call a chomcha ana kihoudoh lhonin ahi. Kum 10 lam ana che tan, avela akimu kit lhon chu ani gel lhonin alung lhon akithou lah jengin, akipa val jeh in ahon lamin a contact number lhon kipeh to ding jong ana haimil leu lhonin ahi. Maya chun Chen Tao WeChat chu aman ahijeh chun ama chu China a akile a, aphone akhel phat chun Zhang Wei toh akihoumat nau chu ana mangkha kit tan ahi. Chujou April 2021 Covid pandemic laiya chun Chengdu a Israel Consulate General pa chun Simo Middle School a ding chun computer 20 ana pen, boina hahsatna atoh lai uva ana kithopi nau kipa vetsahna a ana bol ahi. Hiche thu chu Israel a akiphongdoh tan. Maya ma chun China toh kiguijop ahilouleh China kiminphahna thusoh tapou chu ana vetlhih jing ahijeh chun hiche article jong chu ana mudoh in, hia chun gangtah in Israel consul pa koma dinga chun pohnat umtah ding lekhathot khat ana sunin, kum 13 masanga athilto ho chu ana seiyin ahi. Hiche lekhathot achaina lama chun Maya chun kineosah tah in consul te chun Zhang Wei chu ahin holdoh peh uva, alungna vah theilouna kipa thu abat jing chu aseidoh a abol dinga bangkhai thil ho boldoh ding anop dan ana seiyin ahi. Consul pa Peleg Levy chun hiche lekhathot chu asimin ahileh alung atongkha lheh in, hiche tobang thusim hi aja jouse lung atohkhah tei ding ahi atin ahi. Hitichun Chengdu a Consul General pa chun amani kimuto kitna ding lampi chu ahin gonpeh ngalin, May 11 ni in navy blue sangkhol a hung kivonin Zhang Wei chu Chengdu a Israel Consul sunga chun akounau bangin ahung vahlut tan ahi. Screen lentah a konin Israel lama um Maya toh kimaito in akihou thei kit lhon tan. Maya chu akipah behseh jeh in alhaset toh akopmin, amai asanin, hiche ni athilto uva kona chun ahinkho mandan ho akihoulim lhonin, apao chu akoma ho mi khat in aledoh peh lhon ahi. Akihou ban lhon laiya chun Maya chun thudang asei ho chu akhongaiyin, Zhang Wei chu amit teni ngailutna neitah in avein, Chinese paovin kakipah e tin ana seiyin ahi. Zhang Wei in molni lhungjen ana poh a, chule adangdang China mite ana kithopi ho jouse chungleh Chengdu a Israel Consul ho hitobang akimutona lhon ding ahin gonpeh theinau chung hoa kipa thu asei chu achim thei tapon. Ahileh akihouna lhon chu achaina lam ahin naitah toh kilhonin Maya in Zhang Wei chu ngailutna pumpi in Israel aga visit din temna aneiyin, chua chu ama le a inkote jousen kimaito ngelngel a abon uva achunga kipa thu asei theina diu ati ahi. Itiham a hiche chu ahahsat a ahijongleh China a keima kahung ding ahi tin jong asei be in ahi. Zhang Wei jong chun nuiheuvin adonbut in, kachenna Dujiangyan hi mun hoitah, mol le lhang hoitah tah, tuilonna hoitah tah le huitheng hoisela kimuna mun ahin, chenna dinga nomtah, leiset a dinga vangam tobang ahin, hiche mun hi nahung visit diuvin nang le na insung mite kahin lem jing uve, atin ahi. Hiche video call jou chun Consul Peleg Levy chun Zhang Wei hansanna jeh chun kipaman neocha khat asempeh in, hiche golden medal achunga Hebrew pao le Chinese pao a thu kisun khat apen, hiche achunga kisun chu Israel thuchih khat, hinkho huhdoh chun vannoi pumpi ahuhdoh ahi, kiti ahin, Chinese thucheh a hinkho huhdoh hi insong nomtah dan sagi kisa sanga thupi jo ahi kiti ahi. Zhang Wei hin imacha lethuhna ding deina jeh hilou hel a ngailutna dimset a ahetkhah lou hel hinkho khat ana huhdoh ahin. Alangkhat a Maya chun achunga thilpha min abolpehna chu neocha hihen lang lentah hijongle ana haimil mongmong lou ahi kit in. Amani thusim a kona hin kihilna thei tampi igeldoh diu tahsan umin ahi. Amani hinkho thusim hi mihem ngailutna ahoidan le agildan hatah in eivetsah kit un ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, nabonun stay safe and stay blessed.